Эрдэ туран көччүйэн итии чэйдэ иһиэҕиҥ, истиҥ баҕа санааны эҕэрдэлээн ыытылаһыаҕыҥ. Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо! Өссө биир үтүө күн үүннэ уонна эһигини үөрэ-көтө саҥа күн биэриигэ көрсөбүт ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн сэтинньи 15 күнэ өссө биир үлэ үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ күнэ үүннэ. Бүгүн Арассыыйа үрдүнэн армияҕа ыҥырыллааччылар уонна тэрээһиннээх буруйу оҥорооччулары утары охсуһар күн бэлиэтэнэр эбит. Онон дьэ Ийэ дойдуга ытык иэстэрин төлүү бараары сылдьар биһиги эдэр ыччаттарбытын уонна иэстэрин төлүү сылдьар эдэр ыччаттары ис сүрэхпититтэн бүгүҥҥү күннэн эҕэрдэлиибит. Оннук сулууспалаабыт дьоно эһиэхэ бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Урут араас элбэхтэ истэбинэ урут дьэ биһиги икки сылы быһа сулууспалыыр этибит диэн этэллэр. Оттон билигин биһиги билэрбит курдук биир сыл сулууспалыыллар уонна оттон билигин сулууспалаабатах дьон оттон үчүгэй государственнай үлэҕэ киирбэттэр диэни оттон эһиги эмиэ бука бары билэр буолуохтааххыт. Аны туран оттон тускул биэритин бука бары сөбүлээн көрөҕүт сонуннар кэнниттэн дьэ тускул бу кэлэр күннэргэ халлаан хайдах туруга буоларын эһиги бэт сотору кэминэн билиэххит онон күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн ый уонна үргэл алтыһал күннэрэ. Ырааҕынан ааһыстахтарына сылаас соҕус буолар, онтон чугас аастахтарына тымныы буолан диэн этэллэр. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдах буолуой? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 23-27 градус тымныы, күнүһүн 22-25 градуска тиийэ тымныйыа. Илин эҥэр 23-33, күнүһүн 22-30 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 26 градус тымныы, күнүһүн 24-25, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 27-38, күнүһүн 27-28 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ ылын тардыытынан бу сарсыарда 30-38, күнүһүн 31-35, арҕаа улуустарга 24-37, күнүһүн 22-30 градус тымныы буолуоҕа. Халыма Дигэр улуустарыгар 11, 22, күнүһүн 7, 20 градус тымныйыа. Дьааҥыга 18, 26, күнүһүн 18, 23, хотугулуу арҕаа улуустарга 26, 43, күнүһүн 24, 38 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 26 градус тымныы. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Киин куоракка бүгүн күнү салгын температурата 120-102 градус тымныйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнү сүрбэ-сүрбэ биир градус тымныы диэн эттибит. Онон дьэ халыннык таҥна сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Оттон билигин дьэ сарсыарда итии чэйдээх, сарсыарда дьарыылаах килиэп хии олорор буолуохтааххыт эһиэхэ. Оттон бүгүҥҥү күҥҥүт бу аскыт кэннэ дьэ иҥэмтиэлээхтик уонна дьэ наһаа үчүгэйдик күҥҥүт хаҕаланнын диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннук. Оннуттан ханатабыт биһи аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Эһиэхэ анаан биһиэх WhatsApp нөмердээхпит 8 914 279 22 62 нөмергэ биһиги бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй сорудахтаахпыт. Аха, дьэ ол курдук биһиги көрөөччүлэрбититтэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Дьэ бүгүн эһиги сарсыарда турдугут. Төлөпүөҥҥүтүн ылаат мин билэбин WhatsApp-кытын көрөҕүт онно дьаймахтар бөлөххө үтүө сарсыарданан дьэ күн тыкпыт хартыыналарын арааһы ыытар буолуохтааххыт. Оттон Түлүпүөнүнэн кэпсэтэн, эбэтэр билсэн, бииргэ төрөөбүттэргитин кытта төһө билсэҕитий? Күндү көрөөччү, санааҕын суруйан ыыт, бииргэ төрөөбүттэргитин кытта төһө билсэҕитий? Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Саха түөрт паралимпиец спортсмена эһиил Токиоҕа ыытыллыахтаах Паралимпиадаҕа дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар официальнай кандидат быһыытынан киирдилэр. Кинилэр ортолоругар Алена Дмитриева, Владимир Балынец, Анастасия Диодорова уонна Степанида Артахинова бааллар. Бу туһунан суругу дойду спортка миниистирэ Павел Колобковтан туттум диэн Ил Дархан тус Инстаграм сирэйигэр иһитиннэрдэ. Онон Айсен Николаев правительствоҕа бу спортсменнары бэлэмнииргэ уонна үбүнэн көмөлөһөргө сорудахтаата. Москубаҕа кольцевой линия метротунан сылдьар Уһук Илиннээҕи экспресс поездка олорсубут дьоҥҥо анаан квест оонньуу толкуйдаатылар. Кыайыылаахха сыаналаах бириис туттарыахтара. Манна хас биирдии вагон туспа регион историятын кэпсиир. Онуоха вагон аайы QR-код баар буолуо, код көмөтүнэн кыттааччы квест сайтыгар киирэр кыахтаныа. Тустаах викторинаҕа кыттыах иннинэ ахсынньы ый ортотугар диэри анал сайтка киирэн бэлиэтэниэххэ наада. Квест икки түһүмэхтээх, онтон иккиһэ дойду киин куоратыгар Уһук Илин күннэригэр экспо-кииҥҥэ ыытылла. Жатайдааҕы техникумҥа суудуна үлэһиттэрин үлэ бэлэмнииллэр. Устар ааллары оҥорор собуокка холбоон 700 идэлээх үлэһит наада. Мантан аҥаара Жатайдааҕы орто анал үөрэх кыһатыттан кынаттаныаҕа, ол иһигэр докер-механизатордары уһуйаллар. Саҥа идэҕэ быйылгыттан бэлэмнээн 25 миэстэ көрүллүбүтэ, маны тэҥэ Орто Невскэйдээҕи итиэннэ Балтикатааҕы собуоттарга техникум производственнай үөрэхтээһиҥҥэ маастара билиитин үрдэтиммитэ. Аны билигин онно студеннар анал практикаларын баралларын курдук сибээһи олохтууллар. Хаҥа оборудованиенан тылаһаммыт дьэ бу үөрэхпитин саҕалаан эрэбит. Быйылгы сылга докер-механизатор диэн хаҥа профессияны арыйдыбыт. Эһиилги сыллаахха сылга государственный бюджетын суотугар икки хаҥа специальный арыйыахтаахпыт. Инньэ гынаммыт биһиги программаларбытын уларытаммыт, элбэ босхо миэстэни элбэтэммит, судоверфька специалистэр бэлэмниэхтээхпит. Уус Алдан улууһугар быйылгы идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар эт-ас былырыыҥҥытааҕар элбэх, чуолаан убаһа этэ эбиллибит. Дьаарбаҥкаҕа 17 нэһилиэктэн кытыннылар, манна Мүрү ас, Дүпсүн, Лена ас улуус үс оҥорон таһаарар кооперативын, түөрт СПК, сүүрбэттэн тахса бааһынай хаһаайыстыба, отучча чааһынай дьон Бэйэлэрин бородууксуйаларын атыыга таһааран улуус киинин олохтоохторо сөбүгэр сыанаҕа хамаҕатык атыластылар. Ол курдук сүүсчэкэ сүөһү биэһинтэн тахса убаһа этэ атыыга тахсан дьон миэстэнэн ким тута эрбэттэрэн сүгэн бардылар. Даҕатан эттэххэ былырыын ыарахан дьылааһын хаһаайыстыбалар аҕыйах атыыга таһаарбыттара. Сайын курааннаан от былаанын толоруу 87 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онон сүөһү аһылыгын улуус таһыттан киллэрэр уонна мобильнай биригээдэлэри көмөлөһүннэрэр былааннаахтар. Былырыыҥҥыны кытта тэҥниир буоллахха, былырыын эппит сыаната эппит аҕыйах буолан үрдээбитэ. Убаһабыт этэ биэс мөһөөххө тиийэ үрдээбитэ. Быйыл буоллаҕына онтон эппит элбэх курдук көрүүбүтүнэн онон наһаа хамсыы оһоҕо диибит. Түөрт мөһөөххө игин убаһа этэ сүөһүт эмиэ бэйэтин эппиэттиир сыанатынан да түөрт мөһөөх түөрт биэһиҥҥэ барыа диэн сыаналыыбыт. Убаһа элбэх быһыылааҕын көтөхпүнэ Быйыл баһа төрүөҕэ үчүгэй быһылаах. Муну эти көрдөххө барыта үчүгэй сыа барыта быйылгы сайын үчүгэйдик ааспыт быһылаах диэн. Онтон Ньурба Таркаайтыттан булуллубут фламингоны Орто дойду зоопаркаҕа аҕаллылар. Сэдэх көтөрү Полярная авиалиния компания уйунан Дьокуускайга тиксэрдэ. Фламинго тэҥҥэ көтөн кэлбит, ол эрээри сөмөлүөт үөһэ аллара хамсыырыттан олус долгуйда диэн иһитиннэрэллэр. Онтон зоопарка үлэһиттэрэ көтөрү аэропортка көрүстүлэр. Бу хампаанньа дьону таһаҕаһы эрэ буолбакка, кэнники кэмҥэ араас кыылы-сүөлү эмиэ тиэйэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Биһиги эмиэ бу түһэ сонуннаахпыт ол курдук Россиятааҕы информационнай агентство иһитиннэрэринэн, дойду президенэ Владимир Путин тыа сиригэр олорор дьахталларга үлэ нэдиэлэтин кыччатар туһунан ыйаахха илии баттаата. Ол курдук үлэ нэдиэлэтэ 36 чаастан элбэҕэ суох буолуохтаах. Онтон хамнастарын кээмэйэ уларыйбат. Билигин ылар үптэриттэн аччыа суоҕа диэн суруллар. Сэтинньи алтыс күнүгэр Федерация Сэбиэтин сенатордара бу сокуону өйөөтүлэр. Алтынньы 24 күнүгэр буларыйыылары үлэ кодексатыгар киллэрдилэр. Күндү көрөөччүлэрбит отто билигин дьэ дьон-сэргэ кэтэһэр, күүтэр рубриката тахсар. Ол курдук күөх экраннаргытын улаатыннарыҥ уонна чугаһаан эһиэхэ анаан тускул билгэтэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Сэтинньи 14 күнүттэн 15 күнү үүнэр түүнүгэр ый уонна үргэл алтыһаллар. Үргэл ыйтан ыраанан аастаҕына сылаас кыһын бэлиэтэ. Онтон чугаһынан аастаҕына тымныы кыһын буолар. Норуот билгэтэ. Билигин сэтинньи ый 16 күнүттэн сэтинньи ый 21 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин халлаан температурата түүҥҥү 429 32 градус тымныы, оттон күнүһүн 25 29. Ол гынан баран кэлэр кэлэр чэппиэрдики, сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 33 37 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 31 33 градус буолар. Бүлүү бөлөх улуустарга билигин температура түүҥҥү өттүгэр 27 26 градус тымныы, күнүһүн 22 23 градус тымныы, онтон кэнэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 25 26 градус тымныы, күнүһүн 22 23 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарга билигин температура эмиэ сөбүгэр соҕус турар диэтиэххэ сөп. Ол курдук күнүскү өттүгэр 20-21 градус, түүнүн 25-23 градус, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэтин уонна чэппиэрин диэки түүҥҥү өттүгэр 28-29 градус тымныы, күнүһүн 22, 23 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөн. Өймөкөөн диэки билигин урукку сылларга олоотоххо температура сылаас турар диэтиэххэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 29-27 градус тымныы, күнүһүн 22-21 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 35-31 градус тымныы, күнүһүн 26-28 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга мин билигин температура сымнаһыар диэн этиэххэ сөп. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 32-30 градус, күнүһүн 29-28 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэтин чэппиэрин диэки түүҥҥү өттүгэр 32-30 градус тымныы, Оттон күнүһүн 29-26 градус тымныы буолар. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга эмиэ температура билигин үчүгэй. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 29-26 градус тымныы, күнүһүн 24-22, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэн чэппиэрин диги 31-29 градус, онтон күнүһүн 25-26 градус тымныы буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар температура эмиэ билигин түүҥҥү өттүгэр 23-21 градус тымныы, күнүһүн 17-18 градус тымныы, Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки 26 24 градус тымныы, күнүһүн 22 23 градус тымныы буолар. Онон республика үгүс улуустарыгар ити билигин циклон кэлбитинэн сибээстээн, сис былыт кэлбитинэн сибээстээн сылаас халлаан турар. Сэтинньи ый 17 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Ону ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн быатын төлөрүтүмэн, ыйтан быатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэр дьэ ити курдук тускул билгэтин билистибит, көрдүбүт, иһиттибит, ото бу күннэргэ хайдах күн-дьыл туруон бука барыттан хин биллэхпит деп атта. Оннуга. Хотугу улуустарга оттон арый даҕаны сылаас, онтон билигин кыһыммыт кыаҕын ыллар ылан иһэр. Аны туран дьон хуруйааччылар дьэ тускул өтүөлүү сылдьар бу кыһын ол аата халлааммыт өтөрүнэн тымныы суох диэннэр эмиэ санааларын Оксана үллэстээччилэр. этэллэр быйылгы кыһыны хайда эрэ былырыыҥҥыттааҕар олох сылаас кыһын буолуоҕа диэн. Э, мин ханыахпар хадары итэҕэйбэппин иннэ хадара иэстэһиэ дии ханыыбын онно сотору кэминэн хадара тымныылар түһүөхтэрэ дии ханыыбын. Ото булааччы дибли хаҥа дьылын иннинэ хайда эрэ халлаан сылыйан иһин халааччы дии. Аа, оннук эмиэ баар Онно сылыйан буолааччы. халааччы, онтон дьэ тохсунньу томороон тымныыта дииллэр, онон дьэ тохсунньуга оттон кырдьык баҕар иэстэһэн ылыаҕа дии саныыбын. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, били бииргэ төрөөбүттэр тустарынан ыытарбытыгар үтүө сарсыарданан НВК Саха Мин дьоммун кытта билсэбин, ватсапка күн аайы суруйсабыт уонна түлүпүөннэһэбит. Арай улахан убайым хоту олорор буолан, дэҥ-дэҥ суруйар, эрийэр. Бүлүүттэн Ивановтар ыыталлар. Дорооболоруҥ диэн манна ыыталлар. Биһиги аймахтарбытын кытары үчүгэйдик билсибэт буолан хааллыбыт. Ватсабынан эрэ суруйсабыт. Инник киһи тэйсэн хаалар эбит диэн этэллэр. Өссө биир ааҕан кэбиһиим. Дорооболоруҥ бииргэ төрөөбүттэрбин кытары сыл баһыгар-атаҕар көрүстэххэ этиһэн бараары, ол алдьаххайа диэн манна миртан санааларын ыыталлар. Бу курдук санааларгытын ыыта олоруҥ, биһи билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарсыарданан сахабыт сирин дьоно сэргэтэ. Эһиги саҥа күн биэриини баҕарабыт уонна сарсыардаттан хайдары ис искититтэн сырдаан сүргэҕит көтөҕүллэн күммүтүн саҕалыыргытыгар ыҥырабыт. Биһиги оттон Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө бэрт интэриэһинэй бырайыактаахпытын бары бэркэ диэн билэҕит. Эһиттэн биһи оттон суруктаргытын, этиилэргитин кэтэһэбит. Ол курдук эһиги аймахтаргыт, эһэлэргит, эбэлэргит дьэ бу Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр чугас дьоннорун, аймахтарын табаарыстарын кытта уһуйсубут суруктара баар буоллаҕына, хайаан даҕаны биһиэхэ студиябытыгар, редакциябытыгар кэлиҥ Орджоникидзе уулусса Тёрданаҕыһыгар МВК-ҕа 200 бастакы хоско. Эбэтэр биһиэхэ электроннай почтаҕа утро нвк собакamail.ru почтаҕа суруйан ыытыҥ, биһиги эһигини кытта билсиэхпит. Оннук, онно туох эрэ интэриэһинэй темалаах буоллаххытына, туох эрэ ыалдьыттардаах буоллаххытына эмиэ бу биһиги почтабытыгар барытын ыытан иһэргитигэр көрдөһүөхпүт этэ. Барытын биһиги бастакыннан таһаарыахпыт. Мин тугу ма, эн төһө кредити туһана, кредиттээх ханна билигин? Республика барыта истэн олордоҕуна туох диэн этиэхпин оттон хас биирдии киһи оттон иэскэ баайыллар баа буллааччы. Билигин оттон үйэ да оннук быһыылаах, кредитэ суох киһи диэн билигин ахсааннаах тарбаххары баттанара буолуо. Онтон дьэ бу холбура эн кредитин кредитнэй историяң үчүгэйин куһаҕанын Билэҕин да? Билбэппин. Ото үчүгэй ини. Үчүгэй, ото төлүү сылдьар киһи кини биллэн туран үчүгэй. Ол эрээри хас биирдии киһи бу кредитин историятын туһунан билэ үөрэниэхтээх. Ол курдук дьэ кредитная история диэн уопсайынан тугуй? Өскөтүн эһиги бастакынан кредит ылар түгэҥҥитигэр кредит историятын бэрэбиэркэлиир бүрүөҕэ киирэҕит сөп. Манна эһиги төһө суумманы хас сылга ылбыккыт туһунан уонна иэскит суруллар. Баан кредит биэрэр түгэнигэр киһи историятын үөрэтэн көрөр. Эрдэ ылбыт харчыгытын уһатан-кэҥэтэн төлөөбүт буоллаххытына, баан аккаастыан эбэтэр үрдүк быраһыаҥҥа кредит биэриэн сөп. Оттон кэмигэр иэскитин төлүү сылдьыбыт буоллаххытына, историяны бэрэбиэркэлиир хайаан да наада. Ол уоруйахтар эһиги ааккытын кредит ылбатахтарын туһунан билэргэ туһалаах. Онтон историяҕыт куһаҕан түһэнигэр табаары иэс ылан, үчүгэйдик төлөөн, историяҕытын тупсарыаххытын сөп. Аны биирдэ манна биир идэлээҕим эмиэ этэн турардаах Алексей. Мин үйэбэр хаһан даҕаны кредит ылбатаҕым диэн хэп. Ол ылбатаҕым буоллаҕына ылаары барбытыгар буола эн хаһан да ылбатах эбиккин кредитная историяҥ суох диэннэр биэрбэтэхтэр. Бэрэ билигин бу кредит туһунан санаан истиэххэ специалистэр. Кредитная историяны бюро кредитных историй диэҥҥэ көрөллөр. Холобура, манна даҕатан эттэххэ, билигин хас биирдии киһи госуслуги саайка киирэн, иккитэ сылга буор-босхо бэйэтин кредитнэй историятын көрүөн сөп. Ол курдук, кредитнэй историяҕа баантан ылбыт кредиттэр эрэ буолбакка, микрофинансовай организациялартан эбэтэр кооперативтартан ылбыт займнар эмиэ көрүллэллэр. Ол курдук, кредитнэй историята олох суох киһи, хаһан даҕаны кредит ыла сылдьыбатах киһи кыракый займ ылан көрүөн сөп. Кредитнэй история оҥостор курдук гына, холобура, онтон ипотека ыларыгар банк ону көрөн одобрение биэриэн сөп. Ити курдук хас биирдии киһи иэс ылар түгэнигэр хайаан даҕаны бу кредитнэй историятын билэ үөрэниэхтээх. Онтон Таатта баайаҕытыгар Мандар Уус көҕүлээһининэн тутуллар Моҕол ураһа 2020 сыл күһүнүгэр силигэ ситиэхтээх. Туоһунан туоһун тигиитигэр өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарыттан истиҥниҥнэр кытталлар. Сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Алдан нэһилиэгэр үс сыллааҕыта тэриллибит норуот маастара Матрена Малышева салайааччылаах Айылгы түмсүү хас күн ахсын киэһэ сэттэ чаастан уон чааска диэри нэһилиэк дьаһалтатын дьиэтигэр түмсэн иистэнэллэр. Түмсүүгэ сааһыттан тутулуга суох бары көлүөнэ сылдьар. Биһиги былааны буруһаал көмөлөһөн биһи хороҕун таспаны хороҕун испэни тиктибит. Манна биһиги бөлөхпүтүгэр барыта пока уон алтабыт. Сэттэ уоннарыгар чугаһаан иһэр кырдьаҕас бэтэрээннэр бүттэ аҕалаан хаҥа оҕолоно барбыт кыргыттардаахпыт. Аа маҥнай биһиги наар ситии хатыынан үөрэммиппит, онтубутун бирээмэ сыл устата үөрэммиппит. Онтон билигин хатааммыт, дьэ быйыл бу лиэнтэбит, хабаннык лиэнтэни миэтэрэ да миэтэрэ туоска тигэммит уон 22 устуука лииһи хаас мандар бэйэтигэр таһааран туттараммыт улахан хайҕалы ылбыппыт. Уонна оттон быйыл кыһын эмиэ салгыы тигиэхтээхпит, оҥоруохтаахпыт. Бу тыйыс услуобуйаҕа былыргы биһиги өбүгэлэрбит маннык курдук сиэдэрэй норуот сэҥээрэн көрөр сүдү оҥоһуктарын оҥорбуттарын ону хатылаан оҥороттон биһиги үөрэбит уонна астынабыт. Моҕол уруһа саха норуотун материальнай культуратын үрдүк чыпчаала буоллаҕа. Өбүгэлэрбит барахсаттар туоһу таҥастаан, быыһыгар сүлүүдэ кыбытан, кыл-сиэл ситиинэн тикпит ураһа киэргэтиитин киһи эрэ сөҕөр махтайар. Түмсүү кыттыылаахтара туос абылаҥар ылларан, барыны бары сатыыр буолбуттар. Бидилээн ыаҕайа тигэргэ мин оһуоба баҕаран тураммын үөрэнэн тиктим. Ийэм тигэрин көрөр этим, кыра сылдьан ол иһин наһаа ымсыырар этим ыаҕайа тигэргэ. Ол иһин бу бастакы үлэм диэхпин сөп маны. Бэйэм самостоятельнайым. Үөрэммит ыаҕайам онно турар. Онто кэлин бу эмиэ кыра ыаҕайалартан тигэттээтим. Бу Манна булаана чупчааһын диэн туох нэмиэт диэн баар. Аан бастаан нэмиэтинэн кээмэйдээн, аллараатын арыы кэтик гына оҥорорго үөрэннибит биһиги. Уонна ол кэнниттэн бу чапчааһына, кура, бу туохтара иитэ, иитин буланна бу биһиги дойдубут талаҕа үчүгэй баҕайы үһү хураҕа. Үчүгэйдик иэҕиллэр диэн ааттыыллар. Онон тигэбит, ону буллаҕына туох барыта икки хос. Маны була уу тэстибэт гына Уна сир астырган наһаа удобно биһи рабочай вообще үчүгэй ыаҕайалары тигэ үөрэннибит. Бу кыра иһиэммэр тикпитим дьэдьэннииригэр. Оттон тигэскэ уустук гынан баран туох наһаа үчүгэй киһи олох бүтэриэр дылы умсугуйан тигэ олорор. Бу быатын иин бартын оҕом бартын натуральный барыта бэйэҥ ииттэн такка турар. Хатаатахына өссө үчүгэй буолбушай хотору-туру наар ону тиийэххин баҕарар Кэрэ аҥардар сыанаҕа тахсан ыллаабаталлар, үҥкүүлээбэтэллэр да бары биир тэҥ ырбаахы тиктибиттэр, кыл сэлээппэ илин кэбиһэр оҥостубуттар. Наар ыһыахтарга сылдьабыт түмсүүбүтүнэн уонна быыстапкаларга кыттар буоллубут. Онтон инники былааммытыгар да бу таҥаспытыгар өссө эбии хаһыатчык дуу, били оноолоох иин сонноох диэн тигэргэ былааннаахпытыттан. Бу курдук улууспут нэһилиэктэригэр, ону ааһан үгүс атын улуустарга түмсүүлэр тэриллэн, Моҕол ураһа туоһун тигиитэ быыстала суох бара турар. Этэргэ дылы норуот күүһэ көмүөл күүһэ, эһиил күһүн үлэ барыта үмүрүйэн, Моҕол ураһа силигэ ситиэхтээх. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Эрэ? Маннык миэнэ маннык барда. Иккини түһэҕин. Онно хиибин бу. Хо маны хиэбэккин пешка улаана. Аа бу манан барар булла. Аха пешка маннык эрэ хиир кулура. Мин манна кулура бу мин пешка манна турбута буолар э маннык сиэҥ этэ. Аа. Билин турба. Онтон бу бу тугуй? Бэтин. Бу ладья диэн. Ладья диэн. Кини уланы оннук эрэ хаамар кулура. Эп көнөтүк. Бу буллаана көрөрүн курдук. Ат. Ат. Ат буллаана бу г букваннан хаамар. Көрөҕүн? Г. Наһаа эриэхэ бэйэбитти. Бу маннык түһэр. Мин буоллаҕына билэ оонньуурум диэн урукку дуомат били сиэһээһиннээх манныгы быдан ордук хатыыбын онто бу манныгы бэйэтэ туспа эриэхэ бэйэбитти. Оннук. Бу буоллаҕына холоро слон. Бу слон буоллаҕына диагоналынан сылдьар бу маннык. Кини хоолугар ким эрэ түбэстэ даҕаны барытын сиэр. Онно буллааны бу биир хаамы улахан хотуннара була. Айбы. Ферзь. Бу кини була слон да курдук хаамар, онна ладья да курдук хаамар. Оччо маны биһиги реклама быһыгар оонньохпутту. Оонньохпут хайаннар. Оны ити курдук күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Руслан Егорович Пахомов комбинация шахмат клубун тренерэ. Онна Никита Пестряков классическай шахмакка Уһун Илиҥҥи регион чемпионатын үһүс призера, оны түргэн шахмакка үрүҥ көмүс призер. Настя Андреева классическай шахмакка Уһук Илиҥҥи регион чемпионатыгар үһүс призер, онна композицияҕа иккис призер дэ улахан ситиһиилээх оҕолор кэлэн олороллор. Үтүө харсырданан. Үтүө харсырданан. Дьэ курдук биһи кылгастык бэт кылгастык оонньоон ыллыбыт. Дьэ оннотон биллэн турар бу саахымат аатырбыт логическай оонньуу буолар буолла. Дьэ саахымат киһиэхэ олус элбэҕи биэрэр. Оннук. Опсанын бу хаахымат былыр-былыргыттан үтүбүт оонньуу да? Былыр-былыргыттан бастаан Индияҕа арыллыбыта хаахымат. Онтон то бары дойду бар аан дойду барыта оонньуур хаахматынан. Онтон бу СССР хаана киэҥник сайдан турар. Россия хаама күүстээх, Кытайы кытта, Индияны кытта хаама күүстээх. Билэллэр, күүстээҕин билэллэр. Сөп, онто ити клубпутугар төһө бөҕө оҕо дьарыктанар? Биһи клубпутугар опсайынан хеттончаҕа бар. Бу хаамай күүстээхтэрбит бу кэлэн олороллор. Аха. Бэҕэтин оҕолор үчүгдүк билиһиннэриҥ эрэ хаһааҥҥыттан бу оонньууга киирбиккитий, эһигини туох манна абылыырый, тугу биэрэрий, маны дьаһаха дьоно көрөннөр сэргиэхтэрэ этэ буллаҕа. Мин хаспытын, бес хаспытын саахматтыбын. Отаан басан туохха школа Карпова киирбитим. Ол кэннэ онтум тахс үрдүк кыратык үрдээбит үрдээн шахматтаабыт шахматтан саҕалаабытым кэнниттэн Руслан Егоровичка дьарыктан саҕалаабытым. Онно маны сиһилэргэ тигистим. Шахматка шахмат олоххо уопсайынан улаханнык көмөлүүр. Оскуолаҕа үөрэнэргэ даҕаны олоххор оннук туох оннук маннык түбэлтэлэргэ тиийдэххэ улахан талар туохтарга түбэлтэлэргэ киирдэххэ талаҕын түргэнник онно Түргэнник толкуйдуурга быһаарар. Түргэнник быһаарынар иин буоллаҕын дии. Настя? Мин хәтис аспытын дьарыктанабын. Бастакы класстан оҕото тохсу сылым баран иһэр. Онна шахмат өйгүн сайыннарар. Ол аата мин толкуйдуурбунан манныга ити хаахымакка оонньуур дьоннор түргэнник толкуйдуулар ону ити предмет оскуола предметтарыгар алгебра, геометрия түтүгэр үчүгэй буолуохтааххыт да эһиги? Ахсааҥҥа Ахсааҥҥа, тоха физика, математика уопсайынан улаханта. Барар, оны кэнтэн Отон дьиэн литература предметтарга эмиэ ааҕан наизусть үөртэргэр эмиэ көмөлүүр. Оннуттан спорт булаайы бэртэ, азарт булаайы онно. Азарт. Сөп күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобул кэнниттэн бу саахмакка үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрбүт оҕолору кытта биһиги сиһилии эрэ хоро кэпсэтиэхпит, биһигинниин бииргэ булун диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр биэриибит салҕанан барар. Дьэ, саахымат курдук искусство, наука, спорт икки ардыгар сытар бу биир бэрт интэриэһинэй остуол оонньуутун тула биһи бу түһэсэрдэ кэпсэтэбит. Санатабын бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр комбинация саахымат клубун тренерэ Руслан Пахомов, итиэннэ клуб иитиллээччилэрэ Никита Пестряков классическай саахымакка Уһун Илиҥҥи регион чемпионатын үһүс призера уонна түргэн шахмакка үрүҥ көмүс призер Настя Андреева классическай шахмакка Уһун Илиҥҥи регион чемпионатын үһүс призера, композицияҕа иккис призер. Наһаа истэргэ наһаа үчүгэйдибэт да араас наҕараада бөҕөтө. Ото дьэ бу Медальларгытын кэтэн олоро дип. Турнир буолан ааста дьэ бу туһунан сиһилии кэпсииргэр. Бу соторутааҥҥыта Дальний Восток чемпионаттан кэллибит. Быйыл Забайкалье уонна Бурятия ДУФО ахсааныгар киирэн хаһыҥытаар да элбэх оҕо кытынна. Уопсайа 500 чоҕо кытынна. Уу, баһаам эбит. Саха сириттэн төрдөн икки оҕо баран кытынна. Уонна уопсайынан алта медаль ылан кэллибит. Элбэх оҕо кытта барбыт эбит Элбэх оҕо кытта барда. Дьэ хайдах турнир буолланы, ханнык улуустан, республика бүттүүнүттэн баран кытыннылар дуу, хайдах дуу? Куораттан ураты өссө Мирнэйтэн бааллара. Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан уонна Таатта бааллара. Республикаҕа хаама үчүгэй көрдөрүүлээх улуус ханныгый дуобакка? Саахымакка. Саахымакка табиллан турар куорат, ол кэнниттэн Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас. Бу оҕолор классическай шахмакка диэн призер булбуттар үөрүнэн. Дьэ бу классическай диэн арахсар эбит. Аны бу Настя композиция диэн. Ити араастаах да барда. Араастаах. Шахмат уопсайынан үс араастаах. Классическай шахмат диэн. Алаата ортотунан 4-5 час оонньууллар. Онтон түргэн оонньуу диэн баар. Ортотунан чордон биэс мүнүүтэ оонньууллар. Уонна молниеноснай диэн нучалайтаха чыпчыл дииллэр хахалыы. Олох түргэн да. Олох түргэн. Онча мүнүүтэ. Токуйдуу да барбаккын буллар. Токуйдуллар. Токуйдуллар гына түргэнник токуйдуллар. Бадан. Инте жаһаама үчүгэй буолуо. Аны оҕону хас сааһыттан инник хаахымакка биэриэххэ нааданы хөбү. Онтон хас биирдии оҕо индивидуальнай да хаһар. Хорохтор үстэриттэн, түөртэриттэн, оттон бэс сааһыттан уже хас биирдии оҕо ылынар кыахтаах. Ити мин хаамай буккулларым туох диэн ити араас ити куруһуоктар бааллар онно доомакка биэрэбит до хаахымакка ду туох манна улахан уратылаахтар диэн иһин бир элбэхтэ ыйытыы биэрээччилэр манна туох диэн хоруйдуоххунуй Хаамай толкуйдатар хаахымат Хаамай толкуйдатар хаахымат буолуо да хайдаҕый Тон Хаахымат тренер оттон хаахымат диир буолбаа. Хаахымат тренер хаахымат диибин. Хаахымат уопсайынан киһи такуйдуур дьоҕурун сайыннарар уонна отону таһынан өссө күүстээх санаа биэрэр. Сөп бүтүөхсэ да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Оннуттан бу оҕолору бу өссө төгүл ситиһиилэргитин эҕэрдэлиибит. Онно инникитин даҕаны өссө үрдүк чыпчааллары дабайа турун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук олохтоох хотугу норуоттар судаарыстыбаннай театрдара соторутааҕыта тэриллэн бэрт ситиһиилээхтик үлэлии олороллор. Гулун үҥкүү ансамблын уус-уран салайааччыта Любовь Никитина театры төрүттэспит киһинэн буолар. Туяра Попова кыра саһаттан үҥкүү кэрэ эйгэтигэр умсугуйбута. Кини дойдутугар Сунтаарга биллиилээх үҥкүү уһуйааччытыгар Августина Клакиноваҕа уһуйуллубута даҕаны элбэҕи этэр. Дэрэ бастаан олох үҥкүүһүт буолуом суох курдук этэ. Үҥкүүһүт буолуом дии санаабыт этим. Ол эрэн бу Августина Федоровна кини наставлениетынан диэбиккэ курдук кини бу чочуйан кырабыттан чочуйан таһааран бу эн эйгэн бу эн манна киирдэххинэ эйиэхэ барсар диэн кини мин олохпун бу сөпкө суолу туруоран биэрбитэ. Оскуоланы бүтэрэн баран Туйаара Дьокуускайга культура уонна искусство колледжыгар уһуйулла сырыттаҕына, Гулун үҥкүү ансаамбылын уус-уран салайааччыта Любовь Никитина Туйаараны хотугу норуоттар үҥкүүлэригэр сыһыаннаах буолсу диэн таба көрөн, Гулун үҥкүү ансаамбылыгар сыһыарбыта. Любовь Алексеевна Никитина талан ылбыта. Киниэхэ оллаана мин үс сыл уһупту үөрэнэммин кини миигин артыыс курдук бэйэтигэр Гулун ансаамбылга ыҥырбыта. Ол курдук мин бу Гулун ансаамбылга уже 11 сылбын үҥкүүлүү сылдьабын. Онтон артыыс быһыытынан биһи театрбыт 2014 сылтан тэриллибитэ дии. Ол курдук артыыс быһыытынан бэһис сылбын бу Хотугу норуоттар театрдарыгар артыыс быһыытынан үлэлиибин. Онтон Ева Кузьменко, Гулун халайааччыта Любовь Алексеевна төрөппүт кыыһа буолар. Ол да иһин кини сыанаҕа олох кыра үс саастааҕар тахсыбыт. Ийэтэ үҥкүү үйэтэ кылгас диэн эппитин үрдүнэн дьылҕа хаан быһаарытынан Ева күн бүгүн театр тутаах артыыһа буолар. Бэйэм бир ис дууһабар культураҕа сыһыаннааҕым биллэр. Хайдах даҕаны миигин культураттан туора лаһатаабыттарын иһин биир эргиллэн кэлэ турабын. Оруу дойдуга хотугун күнүн аһан дьэрэргэн көрөллөр. Кинилэргэ экзотика оҕус курдук буолар. Эбээт кэлэн костюмнарбытын тутан көрөллөр, дьиннээх туден, түүлэрбитин тутан көрөллөр. Уонна тибиһин күлүрбүтүгэр үксүн били фонограмманан булбакка бэйэбит ыллаан үҥкүүлүүр буллахпыт дьэ билин наһаа интириэһиргииллэр хаһан баҕарар били живьем ылланар быдан перханаланар иҥин баһалаах үлэһин наһаа интириэһиргииллэр кинилэр Туйааралаах Ева сотору кэминэн уон сыллааҕы айар үлэлэрин бэлиэтээн, үҥкүүнү сэҥээрээччилэргэ, биир идэлээхтэригэр уонна сүгүрүйээччилэргэ анаан бэйэлэрин алыптаах үҥкүүлэрин киэһэтин тэрийээри сылдьаллар. Зрительгэ элбэҕи биһиги бэйэбитин бэйэбит артыыс быһыытынан бу бачча сыл үүнэн тахсан кэллибит диэн билсиһиннэриэхпитин баара курдук. Гулун үҥкүү ансаамбыла сыанаҕа хотугу норуоттар үҥкүүлэрин имигэстик туттан үҥкүүлээн бардаҕына, дьон бары хараҕа уоттана, сүрэҕэ ньүөлүйэ түһэргэ дылы. Дьэ, оннук курдук хотугу норуоттар үҥкүүлэрэ дьиҥнээхтик, ураты тыыннаахтык дьону угуйар күүстээх. Аня Васильева, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Өссө түгэл үмүт үтүө сырданан бүгүн Арассыыйаҕа армияҕа ыҥырылааччылар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онуоха бу түһэр сырда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Саха сирин байыаннай хамысаарын солбуйааччыта Аркадий Саввинов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эйгинэн хирэйдэтэн бука барыларын исинник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан урукку кэмҥэ улууспаттан дьон куота хатыыр буоллахтарына билигин дьэ бара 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 хатыыллар. Тоҕо диэтэххэ үчүгэй үлэҕэ маннык байыанна ылбаттар. Онуттан билигин төттөрүтүн киирэ хатаатахтарына доруобуйаларынан хааччахтаах буолан ылбат түгэннэр эмиэ баар көстүү. Бу хэпкэ этэбин дуу, сыыһабын дуу? Даһаҥа таарыйдыҥ ити боппуруоһу. Тоҕо диэтэххэ, кэлиҥҥи бириэмэ оҕолор аармыйаҕа бара хатааһыннара күүһүрдэ диэххэ наадалаах. Онно оҕолор өйдөөбүттэр, уже бэл диэтэр студенттар үөрэнэ сылдьан бараллар. Ону боппуруостууммун тоҕо эһиги бара хатыгыттан. Оказывается, студенттар үөрэхтэрин бүтэрэллэригэр. Үлэҕэ ыла тэрбит кэлтэ иитэр эбит. Байынны биле хулуспаға хыдьыбытың да хуох дии. Хуох хыдьыбатаам детаны боҕону чачча хулуспалаан баран кэлээр дии. Оттон ол ынаратта хулуспалаан кэлбит оҕону хараас үлэҕэ ылаллар эбит. Үлүһүн оҕолоруҥ бары студенны хыдьаннар бары армия бараатыр түгэннэр элбэх. Аны туран манныгы истибитим ээ. Оннооҕор оҕо плоскостопия диэн баар дии билэ Оннуктаах буолахтарына кытта армияҕа ыыппаттар диэн бу хөп да. Оттон плоскостопия араас көрүҥнээх. Ону хорох кыракый, кыып кыракый туох баар буолла ограничение быһыытынан барар оҕо. Ол гынан баран кэлиҥҥи бириэмэҕэ оҕолор биһиэхэ үйэ хайдыытын быһыытынан телевизорга, ити компьютерга, ити батсаапка иҥин бары олорон маннык гынан олорон дьэ батсаабы хасырыттан киһи батсаап көрөн таххабыт. Онтубутугар була харахпыт буорту буолар, осанкабыт буорту буолар, сколиоз буолабыт, сиспит токуруйа, ол токуруйбут систээх оҕону эмиэ армияҕа уже ылбат буолар. Опсанан бу доруобуйаҕа улахан болҕомто ууруллубутту. Борҕом болҕомто ууруллан, кэлиҥҥи бириэмэҕэ ирдэбил күүһүрэн иһэр. Билиэтэргиллы космонавт курдук көрөр иди иди грубайдык эттэххэ оннук түбэлтэлэр үөскүүллэр. Кыракый оҕус урут аармыйаҕа барар ыстатыйаларын хэбилигин оннук ыстатыйанан барбат буолар. Ата дьэ опсанан биһиги ыччаттарбыт ордук хайа регионнарга улуспалыылары? Биһиэнэ в основном бу хахайыттан барар оҕолор илин сиби илин илиҥҥи военный округка барабыт. Ол курдук Приморскай, Хабаровскай, Сахалин, областарга, Амурскай областка, Забайкальеҕа тиийэ. Итинник чаастары барытыгар биһиги хахабыт сирин оҕолоро хулуспалыыллар онно. Оны отон десант булуон баҕалаахтар үгүстэр булуо мин билэрбинэн. Ханнык өттүтүгэр бараһатыллары ду бээҕит тыыран ытаҕыт. Оҕолор бары баҕараллар үчүгэй тугу ааны категорияны ылаһатыллар. Ол билэллэр, миһи биһигиттээҕэр ордук билэллэр. Уонна бары десантник буолуохтарын баҕараллар, уонна военно-морской флокка барыахтарын баҕараллар. Аны хаха хирин иһигэр эмиэ хулуспалыылар диэн истибитим. Оннук баар. Оттон хаха хиригэр хулуспабыт чааһыгар биир эрэ чаастаахпыт. Итиннэ Пеледуйскай, да, сейсмическай сейсмологтар бааллар. Уонна бүттэ. Уонна бу Якутскай куоракка баар туоха войска космической связи бар. Ити тура чааспытыгар буоллаҕына туох оҕолору биһи мантан быһа ити чааска ыгырбаппыт барыта контрактниктар. Контрактный холуспаҕа бараллар. Контрактный холуспаҕа он биһи оҕолорбут холуспалыыллар киирэллэр. Ата бу армия холуспалыы оҕолорго тэһи сибэһэ тутаҕыт туу төрөппүттэрин иһин кытта холура. Төрөппүттэр баран көрсөлөх көрсөхтөрүн хөп. Тоҕо диэтэххинэ биһи ити вопроска оҕолорбут мантан барбыт икки аҥар тыһыынча оҕо хулуспалыыр бу биир сыл иһигэр. Онон оҕолорго биһи курутунан тэбэ баралларыгар телефоммун интимин курутун тарҕатабын. Бу телефоҥҥа туох кыһалҕа үөскээтэҕинэ эрийиҥ көмөлөһүөхпүт. Көмүскэллээх буолуохтаахтар. Биһи барбыт оҕолорбут туох. Өлүһүн барар оҕолорбо уонна бу маннык эфиргэ таҕыстахпына куруутун телефоммун тарҕатар идэлээхпин. Онон эһиги көҥүллүүр буоллаххытына төлөпүөммүн этэбин. Дьэрэ наадалаах булаа. Да, 710 219 эргэм тыыс, онтум ватсаптаах, интернеттээх, инньэ гынан мин күҥҥэ көрөрүм аҕыйах, ону үксүн дьуһуурка аһатар. Онтон постоянно дьэ телефоным аҕыс 924 870 4 05. Хайдах кыһалҕалаах дьоннор бары эрийэллэр, сөптөөх эппиэт ылаллар. Ну бары оннугар үлэлээтэхпинэ биһиги хайдыахпыт. Хата наһаа маладьыас үлэһиккин эбит. Инник мээнэ киһи түлүпүөнүн бээтин түлүпүөнүн биэрэн өссө бараларыгар хоруйдуу сатаабат. Онон дьэ ити нүөмэрдэргэ эһиги эрийэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Урут буоллаҕына диэмбэл диэн куттанар буоллахтарына билигин баар да диэмбэл. Отон олох сайдыытын чэрчитин быһыытынан итинниктэр бааллар. Туох да кистэл буолбатах. Киһититтэн тутулуктаах. Киһититтэн тутулуктаах уонна оҕолортон бээтиттэн эмиэ тутулуктаах. Холобур биһи барбыт оҕолорбут ханнык проблема үөскиирий дии. Холобур бу хахайрыттан барбыт хаастаах оҕолорго, университети бүтэрэн баран барбыт оҕолорго. Биһиги ити оҕолорбут дьэ били кыра хаастаахтар буолан ырааҥы оҕолоруҥ бу 18 ыра биирин буола хүүбэ түөттээх биэстээх оҕо. Онтон бу тиийэн командирын командир буолан командаларыттан кинилэр бэриммэт буолбут түгэллэрэ эмиэ бар үөскүүрэ. Сөп утуйаста да кэлэн ылдьыттаабыккар махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Дорҕоонноох дорообо эйэҕэс эҕэрдэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторугар эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн бээтинсэ, бүгүҥҥү күҥҥүт бэт интэриэһинэйдик аастын. Маны биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, ол курдук бииргэ төрөөбүттэргитин кытары эһиги төһө билсэҕитий диэҥҥэ. Элбэх хоруй кэлэр, дорооболоруҥ мин аймахтарбын кытта олох билсибэппин, ол эрээри биир дэриэбинэ олоробут. Оннооҕор ойохпун кытта кэпсэппэт буоллубут, батсаап эрэ суруйсабыт диэн манна санааларын эмиэ суруйаллар. Дорооболоруҥ дииллэр, үтүө сарсыарданнан кэлиҥҥи кэмҥэ халлааммыт олус сылыйар буолла, ол биричиинэтэ элбэх сирбитин, дойдубутун олус тобулу кэһэн алдьатабыт диэн манна таһанааларын үлэстэллэр. Ити аныгы кэм хайдыыта буолан халлааммыт сылыйар диэн манна эмиэ этэллэр. Үтүө сарсыарданнан билигин дьон наһаа сайдыы кэмигэр илиилэринэн суруллубут сурук тутан ааҕыы сүттэ курдук. Киинэ буоллун, дьон буоллун, дьон бассаабытын эрэ кэпсэтии буолбут диэн манна үгүс элбэх уһун да уһун санааларын Кырдьык, ото билигин ручка да тутар киһи ахсааннаах буолуо. Оннук оннооҕор буочар куһаҕан буолбут этэллэр. Биирдэ эмит туоххар илии баттааһын суруйаары гыннахтарына, ээ, били курук бэчээккэ үөрэнэн хаалбыт буолан буочар эмиэ алдьанар. Сэ биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук сэргэлээхтэн саҕыллан үөрэх көтөллөөх сырдык ыралаах төһөлөөх ыччат таҕыстаҕай. Кинилэртэн үгүстэрэ сэргэлээх уоттара студионнар ансаамбылларыгар ыллаан үҥкүүлээн ааспыттара. Бүгүн сэтинньи 15 күнүгэр Сэһэн сирэ биэриигэ хаһан да кырдьыбат, ураты суоллаах-иистээх ансаамбылга араас кэмҥэ сылдьыбыт ыччаты умнуллубат кэрэ түгэннэрбитин ахтан, санаан ааһаргытыгар ыҥырабыт. Биэриини киэһэ 9 час 45 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ, ол аата биһи каналбытыгар 7 час 15 мүнүүтэҕэ Георгий Белоусов Өркөн өй биэритин көрөөрүҥ. Дьэ манна төһө хоруйдарга, ыйытыыларга сөптөөх хоруй биэрэллэрий, ону эһиги 7 час 15 мүнүүтэҕэ билиэххит. Салгыы халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 23-27 кыраадыс тымныы, күнүһүн 22, 25 кыраадыс тымныйыа. Илин эҥэр 23, 33, күнүһүн 22, 30, соҕуруу улуустарга 26 кыраадыс тымныы, күнүһүн 24, 25 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу сарсыарда 27, 38, күнүһүн 27, 28, Өлүөнэ алын тардыытынан 30-38, күнүһүн 31-35 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 24, 37, күнүһүн 22, 30, Халыман Дигир улуустарыгар 11, 22, күнүһүн 7, 20 кыраадыс тымныйыа. Дьааҥыга 18, 26, күнүс 18, 24, Хотугулуу арҕаа улуустарга бу сарсыарда 26, 4 3, күнүһүн 24, 38 кыраадыс тымныйыа. Дьокуускай куоракка 6 чааска 26 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораптыыр хотугулуур хааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата киин куоракка 20-22 кыраадыс тымныйыа. Маҥан хаар, сырдык хаар, хопто хаар, куба хаар, сытын сырдатын, толлону толорен. Сытын сырдатын, толлону толорен. Хары-хары дорого, хары-хары тохтомо, туннары тохтотур, тулабар көтөтур. Көрдөһөн, аттаһан, күүттэрэн, суолаһан, кэллиҥ саҥаһар, сырдыы ситэн сандар. Кэллиҥ саҥаһар, сырдыы ситэн сандар. Хары-хары дорого, хары-хары. Хаар, сылаас хаар, кырса хаар, тылбахаар, сытынны сырдатен, толлону толорен. Сытынны сырдатен, толлону толорен. Хары-хары дорого, хары-хары тохтомо, тунара тохтодур, тулабар көтөтур. Хары-хары дорого, хары-хары тохтомо, тунара тохтодур, тулабар көтөтур. Иттибит, оны бу маны истэ хадара саҥа жылбыт тыына чугаһаабыкка дылы буолла. Онно Дорообо хаар диэн ырыаннан бу итиһастатаны киэргэттэ. Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Фатина Иванова үтүө хастырданнан. Үтүө хастырданнан. Аһа чырыны бэлэхтээди. Ии олох хүргэбит көтөҕөлүннэ, чахчы даҕаны бээтинсэ хассар да, бука бары тэҥҥэ аллаһаннар, хадра сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт буолуо диэн эрэнэбит. Дьэ оттон кинигэ сүрэхтэниитэ эн оттон элбэх ырыа автора буоларгын биһиги билэбит уонна дьэ бу олус үчүгэй дьол кустуга диэн дьэ кинигэҥ тахсыбыт. Бу туһунан биһиэхэ кэпсиириҥ буоллар. Бу дьол кустуга диэн кинигэм быйыл тахсыбыта. Дьэ ырыаларбын түмэн-түмэн бу мин Уус Алдантан тахсыбыт мелодист буолабын. Миин Василий Степанович Парников дьэ такайан үөрэтэн маннык сүбэлээн-амалаан ырыа айырга миин алҕаабыта диэххэ сөптөөх. Ото бу кинигэм ноталарын буллааны миэхэ Василий Гаврильевич Николаев бартын оҥорбута. Кини була үөдэйгэ олорор. Наһаа бу ырыанньык буллааны алта түмэххэ түһүмэххэ арахсан киирдэ. Араас били ырыалар темаларынан. Ол иһин буллааны итиннэ хайда эрэ инэн учалыы да ырыалар киирдилэр, сахалыы да ырыаларым киирдилэр. Ноталары барыта Ноталары ити барыта бар. Онон буллаан били дьон сэргэ ылан. Зацелуй меня диэн. Зацелуй меня диэн ити Сергей Прочев кыыһа хуруйбут Жанна хуруйбут хоһоонугар суруйбутум ырыаны. Онтон итиннэ буллаан истиҥ бэйэлэр ханааларын иһин ити Василий Степанович даҕаны Сая оны дьүөгэлэрим бары итиннэ хуруйбуттара. Онон булахайдарым аҥардас ырыанньык эрэ буотах, ол быһа миини эмиэ билиһиннэрэ курдук диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Манна хас ырыа киирдини? Тиннэ агонтан таххарыа киирдэ. Уу баам дьэ. Алексей бэйэҥ оту төһө ырыаһыккыный? Хох олох хатаан лаабаппыт. Аны туран былааны бүгүн биһи кэпсэтиибит аймахтыылар сыһыаннара, төрөппүттэр диэн кэпсэтэ олоробут сээп. Ону манна бу биир илдьиккэ хараҕым тохтуу биэрдэ. Уруу ырааҕа уу чугаһа ордук диэн өбүгэлэр сөпкө да эппиттэр. Бииргэ төрөөбүттэрдээҕэр чугас дьүөгэ, табаарыс ордук оннооҕор соседтарыҥ ордук курдук буолаллар диэн этэллэр. Манна эһи туох диэн санаалааххытый? Мин холобур итиннэ кырдьык биир өттүнэ сөбүлэһэбин тоҕо диэтэргин миа билигин хаамай кырдьык чугас уонна миигин өйүүр били доҕотторум буолаллар. Ол курдук мин ыалыылар диэн түмсүүлээхпит биһи бары Хунтаартан, Усалдантан төрүттээх маннык кэргэниилэр буолабыт. Ити кинилэр миэхэ наһаа күүс-көмө буолаллар. Онтон ууну дьүөгэлэрим туһунан этэ да барбаппын. Онтон уонна туох диэн этиэхпиний, уу ол гынан баран то аймахтарга иһиммир умнубаккын. Биһи холорут бары тулаайах үөскээппит ол иһин былаана биһини ким да маны иилиир хаалыр киһи хуаҕата гынан баран биһиһин бир түмсүүлээхпин мин быраатым Аркадий Никифорович холобур Хатаска олорон үлэлиир, балтым Валентина Никифоровна Кутанаҕа олорон үлэлиир, эдьиийим Тамара Никифоровна эмиэ Кутанаҕа олорон элбэх оҕотун, сиэнин көрөн син биир ситим баар диэхнэбин. Сунтаар Кутанатыгар диэн биһиги этэн биэрэххэ. Хэп онтон бу сотору кэминэн айар киһиҥ буолаары турар. Дьэ долгутуулаах кэмнэр хаҕаламмыттар. Дьэ наһаа долгутуулаах кырдьык бу манна биһи бары дьиэ кэргэнинэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол курдук мин кыра оҕолорго эмиэ ырыа суруйабын. Ол ырыам ноталарын барытын Василий Степанович Парникова оҥорбута. Ону дьэ ырыаны таһараары били күүтэҕэ сылдьабыккына баран хин туохтан эрэ кыратык иҥнэн диэххэ сөпту кыайан тахпакка сылдьар. Ол гынан баран нотатын барыта барыта бүппүттэ. Онтон сиэннэрим буллааны дьэ мин киэһэбэр ыллаарыллар олох кинилэр онно сольно да ыллыыллар, дуэтом да ыллыыллар. Улахан сиэним Настенька 10 саастаах, кыра сиэним Викушка 7 саастаах. Ото кыраһыам Димушка тоҕус ыйын оруобуна эбээтин төрөөбүт күнүгэр 13 бу ноябрьга. туолбута. Бу хотортаата бет хотортаата төрөөбүт күнүҥ эбит, онон эйигин биһиги эҕэрдэлиибит. Ототе чыһылата хаһыс диэтиҥ кэнсиэриҥ чыһылата сүрдэ? Кэнсиэрим чыһылата була хүрбөүс хэтин хүрбөүс күнүгэр киэһэтте частан булар. Бу кытсы хергелээх уоттара киинигэр буолар. Онто билеттерин буллаана уже атыыга барытах кыбыттара. Ити ДК Кулаковского даҕаны Центральный кинотеатр уонна Сэргэлээх уоттара киинигэр атыылан аҕай тураллар уонна биирдиилээн эмиэ тарҕаталлар. Ол аата буоллаҕына эн Хунтаар улууһун Кутара нэһилиэгиттэн төрүттээххин уонна олорбутуккунан Уус Алдаҥҥа олороҕун да? Мин буллаана олох оскуоланы иин барытын кутанаа бүтэрбитим ол кэнниттэн фирмаҕа наһаа элбэ үлэлээбитим диэххэ. Аха олох төрүт төрөөбүт дойдум. Онтон маны үөрэҕи бүтэрэн бараммын Уус Алдаҥҥа кийиит буолан Румянцев Степан Ильичка кэргэн таххаммын онно Ола миэхэ иккис дойдум. Мин онно сылдьыбатахпына даже ханы хайына хайлаабы курдук ханаммаппын диибин. Себоттон эн бэйэҥ ырыһап буолаа. Мин була ырыаяччыбын. Ырыаһытта буолбатахпын мин бэйэм ыллыыбын, ырыаларбын ыллыыбын. Оны була үксүн ырыаларбын били артыыстарга ыллатаһытым бу бу буолар концертка же эстрада театрын үчүгэй баҕайы артыыстара кэлэн миигин мин ырыаларбын ыллыахтара, миигин өйүөхтэрэ. Элбэх Уус Алдантан эмиэ киириэхтэрэ ырыаһыттар. Чэ бу наһаа элбэх икки иһиртэн төрүттээх буоламмын диэххэ. Мин икки хири барытын маннык омнуолаабакка барытын хайдара хаба хатаатым. Айар айар үлэҥ түмүгэ курдук буолар буоллаҕа дии. Айар үйэм оло улахан отчуот оло. Наһаа улахан отчуот буолар. Эстрада ырыаһыттара баар буолуохтара, мин ырыаларбын ыллыахтара диэтиҥ дьэ Ханнык ырыаһыттар баар буолаллары кимнээх ыллыыллар эн ырыаларгын? Мин ырыаларбын мыллаана уруккаттан оттон эстрада артыыстара ыллыыллар. Амгаяна наһаа үчүгэй хотугу ырыабын ыллыыр. Ким Тамара Попова нууччалыы ырыабын ыллыыр. А, Амгаяна тыл баарар күн диэн ырыата да? Ол ол буолбатах Хейро диэн Хейро, Хейро диэн ырыаны ыллыыр. Ити эмиэ хотугулуу күн диэн. Мин Анаабырга бара сылдьыбытым. Онтон наһаа үчүгэй манык ханаалаах оноолоох хале мин хит ырыаны хоһоонун даҕаны ырыатын да суруйбутум. Ону буоллаана Амгаяны били хоту дойду буолан кини ордук ити ырыаны ылына быһыла. Онтон бу бу буолаары тура концерт бар. Ото хаамай эрэнэрим диэн бу сахаайа хабыс саҥа ырыабын ыллыахтаах. Хадер бартан наһаа долгутуулаах дуэттар да ыллыахтара Дархан Сабыйабай. Саарын уонна үтүө хассарда диэн эн ырыаҕын ыллыыр быһалааҕыта дии. Саарын була үтүө хассарда диэн ырыабын Ульяна Бурнашова ити дьүөгэм тылларыгар суруйбут ырыабын наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Дьон-сэргэ наар эн ырыаҕынан уһуктабыт диэн ардыгар этээччиктэр истэн баранна. Уонна ити наһаа үчүгдүк дьүөгэлэһэргитин көрөбүн эти Сунтаар кэрэ куолара диэҥҥит ити биһиги биир идэлээх Пет Наталья Михалева Сайа, ону тэҥэттон элбэх элбэх Санита ити элбэх буолаҥҥыт дьүөгэлэһэҕит Аха. Биһи ону сааттан тутулуга хуох кыдьахайдара бары биир туохха долгуҥҥа сылдьар курдукпут. Би холобура онно киидэхпитинэ айар үлэбит туһунан Айар куттаах дьон Айар куттаах буоламмыт биир ситимнээхпит быһылаах диэмин этэбин. Холобура бартын бартын хайдара өйдөһөбүт, Бу курдук өйөһөбүт. Холобур, сайы бу буолаары тура концертпар Александр Бурнашовтун ведущайдыахтаахтар. Ону буллаана тон наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын кини хаҥа да сайа хаҥатын иһиттэхтэринэ дьоннор астыналлар диэн мин мэлдьи этэбин. Дьэ Фатина бу тиһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, наһаа үчүгэй бэлэхтээбиккэр, дьонун-сэргэни уһугуннарбыккар эйиэхэ махтанабыт. Онно бу айар үлэҥ кэнсиэрэ бэрт ситиһиилээхтик, үтүө түмүктээх буолуо диэн бигэргиллээхпит. Салгыы баран иһэбит. Манна тон илдьиттэринэн түмүктүүбүн. Дорооболоруҥ аймахтары кытта ыкса сибээс наада дии саныыбын. Кэлин оҕолоруҥ, сиэннэриҥ утуму салҕаатахтарына түмсүүлээх халыҥ аймах буолаҕын диэн этиитинэн оттон биһиги эпиирбитин түмүктүүбүт. Өскөтүн биһи эфирбытын көтүппүт буоллаххытына утран ВК YouTube каналга киирэҥҥит көрүҥ, маны таһынан үлэни-хамнаһы, олохпутун-дьаһахпытын Инстаграм сирэбитигэр эмиэ киирэн кэтиэххитин, маныаххытын сөп. Салгыы билигин сонуннары көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саҥа күнү бу нэдиэлэҕэ биһи түмүктээтибит. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьыҥ.